macam untuk jaga kita punya remaja keluarga. Ustaz, nak minta satu ni satu nasihat kepada ibu bapa dan juga anak-anak yang Ustaz cerita semalam pasal nikah tu. Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman katsiran amma ba'du. Di zaman Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu, ada seorang anak yang datang mengadu, atau seorang orang tua datang mengadu kepada Umar dan mengatakan, wahai Amirul Mukminin, anakku durhaka, jahat. Maka Umar ini terkejut, marah, geram. Dipanggillah sang anak ini. Kemudian dikala anak ini datang dan Umar ini bertanya, wahai fulan, apakah engkau durhaka kepada ayahmu? Engkau seperti ini. Maka anak ini sebelum menjawab pertanyaan Umar, dia baru bertanya kepada Umar, wahai Umar, wahai Amirul Mukminin, coba sebutkan kepadaku apa kewajiban orang tua terhadap anaknya. Maka Umar menyebutkan yang pertama, menikahkan mereka. Kemudian memberikan nama yang terbaik. Kemudian mengajarkan agama. 3, menikahkan dikala mereka sudah waktunya usia menikah. Bukan dikala mereka sudah mampu. Karena mampu itu akan muncul setelah menikah. Yang kedua, memberikan nama yang terbaik. Bukan nama-nama yang keren-keren lah, tapi nama yang terbaik. Bukan nama brand-brand lah, tapi nama yang terbaik. Yang ketiga, mengajarkan agama. Kemudian dikala mendengarkan kata ini, maka Umar mengatakan, atau anak ini mengatakan kepada Umar, wahai Amirul Mukminin, tidak satu pun yang dilakukan oleh orang tuaku. Menikahkan tidak, memberikan namaku nama yang terburuk. Kemudian mengajarkan agama jauh sekali. Kemudian dikala Umar mendengarkan ungkapan anak ini, maka Umar datang berbalik kepada orang tuanya dan dia mengatakan, engkaulah yang durhaka kepada anakmu sebelum anakmu durhaka kepada dirimu. Artinya, sebagai orang tua tentunya memiliki tanggung jawab yang besar. Salah satunya adalah masalah pernikahan. Kalau seandainya kita lihat para ulama bagaimana mereka menikahkan anaknya, maka itu sangat mudah sekali. Kita tidak usah berbicara tentang para ulama, kita berbicara tentang baginda Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Thalib ketika menikah dengan Fatimah itu memiliki cerita yang sangat cantik. Ada orang yang melamar Fatimah. Yang melamar Fatimah itu banyak. Abu Bakar melamar Fatimah, Umar juga melamar Fatimah, tapi Nabi mengatakan Fatimah masih kecil. Kemudian terdengarlah isu bahwa Abu Bakar dan Umar melamar Fatimah. Ada salah seorang pembantu datang kepada Ali, wahai Ali, cepat datang kepada Nabi, lamar putrinya karena nanti dia akan dilamar orang lain. Maka ketika Ali bin Abi Thalib datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ali sudah terbiasa dengan Nabi, satu rumah dengan Nabi, anak angkat Nabi, ponakan Nabi, keluarga Nabi, sepupu Nabi. Kemudian ketika sampai berjumpa dengan Nabi, maka Ali ini tidak bisa berbicara, diam saja, takut, grogi. Kemudian Nabi bertanya, wahai Ali, ada apa wahai Ali? Ali tak bisa menjawab, gugup, takut. Biasanya tak takut, tapi hari ini takut. Kemudian Nabi mengatakan, sepertinya kamu ingin menikah dengan Fatimah. Maka baru Ali mengatakan iya. Langsung dinikahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi bertanya, apa mahar yang kamu punya? Apa jawaban Ali? Saya tidak punya apa-apa. Dan Nabi ingatkan, bukankah kamu punya baju besi, baju perang? Ali mengatakan, ya Rasulullah, macam mana boleh baju perang? Maka Nabi mengatakan, tidak masalah. Akhirnya mereka menikah. Keluarga yang paling bahagia, putri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu sederhana pernikahannya, tapi mereka menjadi orang yang termulia. Begitulah kewajiban orang tua. Apalagi kita punya anak perempuan, kalau perlu kita yang cari suami yang terbaik untuk mereka, untuk menghindarkan dari fitnah-fitnah yang ada, karena itu merupakan tanggung jawab orang tua terhadap anak-anaknya. Dan semoga bermanfaat. Barakallahu fikum. Berapa umur Fatimah? Coba bayangkan, tak lebih, tak sampai di bawah 20 tahun. Makanya Fatimah menikah dengan Ali. Makanya Nabi dikala Abu Bakar melamar, Umar melamar, Nabi mengatakan dia masih kecil, innaha saghira, dia masih kecil.
Mungkin bisa jadi karena Nabi ingin menikahkan dengan Ali atau ada alasan yang lainnya. Tapi Nabi mengatakan innaha saghirah. Makanya anaknya ada 6, kurang lebih berarti 15, 14. Artinya Nabi ingin menjaga keluarganya. Dan semua putri-putri Nabi demikian keadaannya. Dan semoga Allah memberikan taufik kepada kita bersama. Artinya di antara kewajiban kita adalah menjaga mereka dari fitnah. Dan fitnah yang paling besar bagi laki-laki adalah perempuan. Dan fitnah yang besar bagi perempuan adalah laki-laki. Itu adalah fitnah yang terbesar sekarang, terutama di zaman-zaman yang penuh dengan fitnah ini. Semoga Allah menjaga keluarga kita semuanya. Barakallahu fikum. Wa iyyakum, syakarallahu lakum. Balik kampung Malaysia lah. Balik kampung. Boleh cari masalah banyak. Saya masih ingat tu, ya Allah. Berapa lama kita? Setahun lebih? Di Malaysia 3 tahun. Subhanallah. Bukan kejap. Sudah jadi kampung lah tu. Yalah. Memang duduk di Pelangi je. Duduk Pelangi ya, memang duduk Pelangi. Waktu tu susah cari cari tempat lah, cari ward, cari apa lah gitu. Ada di Pelangi lah, apa yang ada aja lah. Terus lebih Di seronok KPJ lah. lebih seronok lah. Di Pelangi kan juga ini kan lebih lah. KPJ yang dekat TTDI lah. Ya. Sekarang dia sudah ada baru. Lagi cantik, lagi dekat. Lagi cantik lagi. Lagi Update dekat. lah, ada banyak update. Yang dari Bukit tu. Kemarin ada teman anak Muhammad tu, Ya. teman tahfiznya, masuk hospital di KPJ yang baru tu. Ya. Masya Allah. Kayak hotel tu dah. Ini apa ni? Ini bukan hospital. Ini hospital ni. Ini hotel ni. Oh, Masya Allah. Allahu Akbar. Kalau Ustaz, kalau di kampung macam mana? Di Damansara atau di KL tu di mana? Kampung mana di Terengganu. Oh, Terengganu. Kuala Terengganu. Berarti susah balik lah kampung. Kalau sudah dakwah, kalau apa pengajar apa di mana? Situ kan susah gitu. Tu lah. Biasanya online je lah. Oh. Online sama ataupun di rumah-rumah gitu. Online kurang seronok lah. Ya, online tak ada. Online tidur lah tu. Yalah. Ya kan? Yalah. Peserta 5 orang, 4 orang tidur. Di online macam tu biasanya karena tak semangat lah. Betul. Ini abang saya, Bang Ma'ruf tu, Masya Allah kalau di Malaysia. Saya tak tahu ya. Dia ni Masya Allah gitu. Dia sampai sekarang, dia bahasanya bahasa Melayu. Dia kan stay di Malaysia 10 tahun. Oh, Masya Allah. Jadi ambil degree di sini, ambil jurusan Quran. Terus ambil master sama PhD di sana. Nah, kalau dia balik, dia UIA. Iya. Saya tak tahu ya. Medio. Medio tak lupa saya. Medio baru. Dia langsung bahasa ini. Oh, insyaAllah. Kenal. Benar kan? Dia tak ada lagi bahasa Indonesia ni. Ya, sikit. Tak ada lagi sikit habis tu. Saya bilang di sini, abang ni orang Malaysia tu orang. Tapi Masya Allah Dia cantik je, bahasanya cantik, ceramahnya. Tapi tu lah, kalau di Malaysia, namanya Selangor, Kuala Lumpur, semua lah kecuali Perlis lah. Tak, maksud saya tu, dia bisa gitu. Dia khutbah, dia apa. Belum kena tu. Belum kena tu. Masya Allah, barakallah. Artinya dia hari-hari dia ada jadual gitu. Ya. Artinya dia agaknya pandai lah ceramah dia. Ya, betul lah. Dia pandai lah masuk-masuk. Tapi dia pandai juga, artinya dia tak, misalnya baca Yasin, jadi dia pernah contoh kan. Ibu tahu tak, Quran itu semua barokah. Nah sekarang saya tanya, apa surat sebelum Yasin? Tak ada yang tahu. Apa surat sebelum Yasin? Kan? Nah, bukan Yasin sih, Masya Allah, cara dia mantap gitu. Ya. Dia cerita waktu saya di Malaysia, begini dakwah di sini gini. Hari-hari dia full. Kena jumpa dia. Anak pernah tengok dia ceramah aja, enggak pernah. Tak pernah jumpa ya? Pernah jumpa Tapi ceramahnya cantik ya? Ya, Masya Allah. Itu dia. Banyak juga share yang yang media sosialnya ke orang. Dia kalau dia sekarang kan stay di Riau. Dah dia orang Riau kata dia tu dah orang baik Malaysia. Ini orang Malaysia ceramah ni. Jadi orang dah negeri jiran gitu. Dia kayak Ustaz Syamsuri dari Penang. Ya. Ada satu ustaz dari Syamsuri. Dari belakang gitulah. Sekarang yang masih bahasa Melayu dikit tu ada namanya Ustaz Ali Ahmad. Dia bahasa Melayu langsung memang Masya Allah gitu. Lain karena kalau bahasa Melayu di Riau kurang bahasa Melayu. Di Kepulauan Riau dekat Batam itu bahasa Melayu kental macam Malaysia tu. Jadi masih sama lah. Kalau dari Riau tak ada lagi sikit lagi kecuali beberapa tempat yang masih bahasa Melayu. Yang lain sudah bahasa Indonesia. Karena Indonesia sudah dibakukan update. Tak lagi macam tu mereka. Ya wajar lah setiap
Yalah. Berarti online saja lah kalau di masyarakat. Kebanyakannya online. Bagaimana memang sering ke rumah-rumah itu, satu family. Bikin surau susah ya? Bikin surau. Surau susah. Kalau di Selangor harus ada ini, kayak permit gitu. Tauliah. Tauliah juga. Ngambil tauliah macam mana? Harus ke itu Jabatan Agama. Kan tak susah. Interview. Tak susah juga kan? Susah. Soalannya itu susah. Soalannya akidah itu gimana? Dijawab saja. Saya coba-coba kan? Enggak, memang sudah ramai ke sana. Enggak semua enggak dapat. Sudah sering. Sudah. Apa pertanyaan pertama? Pertama biasa-biasa kayak rukun Islam, rukun iman, biasa. Tapi akhir itu bilang apa akidah ini, akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Bawa kita Abu Hasan Asy'ari. Ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Sama dia sana lain. Dia sudah tahu, dia sudah sedia untuk ini. Kalau tak jawab, tak bagi. Jawab tak ada. Ustaz-ustaz yang lain Anak mana dapat yang Kuala Lumpur waktu itu doktor apa? Doktor Zul. Dia bagi. Doktor Zul okey. Doktor Zul kan pernah. Faham selalu ke sini. Zulkifli. Waktu dia itu senang dapat tauliah. Yang Syairah juga bisa dapat juga. Berarti itu. di KL dapat tauliah. Jadi tauliah itu misalnya ada Damansara berarti dah tauliah Damansara. Oh di KL. Di KL kalau dia jadi tempat masing-masing. Kalau Selangor dapat semua Damansara, Kelang semua dapat. Di Selangor dapat Selangor. Kuala Lumpur di Kuala Lumpur aja. Keluar dari Kuala Lumpur tak boleh macam tu. Jadi tauliah tempat masing-masing lah. Oh macam tu. Misalnya Ustaz Mazhar. Doktor ada itulah komunitinya di rumah orang. Kayak di rumah Datuk Yahya kemarin. Iya, tapi sempat ditangkap juga di rumah Datuk Yahya. Kena ada yang ini yang apa? Terus misalnya dulu ada Ustaz Abdul Rai pergi ke Malaysia. Kemana mereka pergi itu? Kalau yang dia kalau dari Indonesia kayak Ustaz mudah. Kalau Ustaz Abdul Rai kemarin pakai cop ceramah Masjid Nabawi. Tak beranda juga gitu. Macam, ini isi macam tu pakai cap saja. Jadi penceramah dari Masjid Nabawi selesai gitu. Jadi kalau Ustaz masuk mudah sikit. Kita bisa urus. Macam tu. Itu biasanya di masjid atau di surau? Di mana-mana aja. Itu pula kelebihan Malaysia ya. Saya salut Malaysia tu kalau kita pulang umrah, pokoknya kalau ada zam-zam lewat tak ada periksa-periksa. Jadi saya kalau bolak-balik saya bawa zam-zam selalu. Kan Masya Allah kan dari Madinah kan masuk ke KL kan 8 jam tak sampai kan. Masya Allah itu kelebihannya Masya Allah. Tapi berkembang kalau dipikir sejak tahun 2000 tu ada kemajuan sikit. Ustaz kenal Ustaz Rasudari rahmatullah. Kenal. Ustaz yang rahimahullah baru kemarin meninggal. Waktu itu anak baru tahun 2000 tu anak baru kenal. Anak baru dengar 2000. Lama tu. Lama. Waktu itu memang sangat jarang lah ketemu. Hampir. Tapi dah 2005 makin ramai. 2010 makin ramai. Walaupun slow tapi majulah sikit. Ada maju. Alhamdulillah. Malaysia tapi alhamdulillah adalah sedikit berkembang. Kalau alhamdulillah yang penting kan ada sedikit lah. Itulah. Jadi jemaah Malaysia ni ramai. Tapi ada kelompok-kelompok juga kadang. Semua di dunia macam tu. Semua di dunia macam tu. Tinggal aktiviti kita tu kalau di kita kan aktivitinya bebas. Saya dulu bikin sekolah tadika. Awal saya bikin sekolah tadika. Lepas tu alhamdulillah jadi hafazan anak itu 1 juzuk tadika 1 juzuk. Insyaallah. Kan biasa tadika kan nyanyi ini nyanyi itu. Nah, saya bikin sekolah tadika 2015 awal. Alhamdulillah. Lepas tu bikin sekolah rendah. Alhamdulillah. Di mana? Di Riau. Oh, insya-Allah. Sekarang sudah alhamdulillah masya-Allah tu. Ya kita sama mertua alhamdulillah. Sekolah rendah lain. Ada asrama. Tinggal kat situ. Ada asrama. Wah. Tapi kelas 4 lah. Macam Pakistan lah. Ni Ustaz tengok sekolah kami ni. Sudah besar. Ini yang sekolah rendah. Jadi ini sekolah dia ni.
sekolah lah, artinya tempat classroom. Karena dipisah-pisah Ustaz. Kalau Jadi ada dua atau bukan, ini masih bisa satu masuk. Ini masjid. Okey. Masjidnya 3. Jadi atas pakai classroom, di bawah masjid. Ini masjidnya. Lumayan lah luas sikit. Ya, kampung. Ini asrama Insya-Allah. laki-laki. Ini ya masih asrama laki-laki. Jadi ada ini rumah adik yang jaga. Ini rumah sama perempuan. Terus 4, 5, 6 tu dah asrama. Tapi santai lah, slow lah. Tak ketat sangat lah. Ini anak-anak. Jadi kita hafazan. Selalu anak-anak tu kelas 4 sekolah umur 9 tahun. Berapa orang semua? Oh, dah banyak, 500 ada. Oh, betul. Insya-Allah. Ini kalau yang sekolah rendah. Kalau yang sekolah apa nih? Sekolah menengah. Ini Beriau mungkin lah. Besar. Besar, alhamdulillah. Ada padang bola apa? Ini apa? Padang sepak bola. Ya. Ini lapangan sepak bola di masjidnya, itu asrama tu perempuan di sana, laki-laki sini. Ini banyak juga lah, 600-700 lah. Macam ni. Alhamdulillah. Dan soal-soal sikit-sikit lah. Tapi dah lama kita ni start 10 tahun lah. 10 tahun? Dah 10 tahun. 10 tahun baru lah tak? Kalau besar tu. Kan 10 tahun kalau kan? Malaysia susah sikit nak. Kan artinya ada kemajuan lah sikit. Mungkin kalau Malaysia slow lagi. Slow tapi maju. Yang tak maju-maju susah kan? Kan ada artinya tergantung usaha lah. Bukan usaha sih, semangat dai. Kemarin ada kawan saya Ustaz Andika di sini, Ustaz Andika kenal. Ustaz Andika pernah dengar? Andika dia selalu ke sini, dia stay sini sekarang. Stay misalnya bawa jemaah lah stay. Dia tu di KL ya, di Shah Alam. Dia di sini mengajar atau dia di sini bawa kan susah sikit kan sana. Yang dia mau hantar anaknya ke ni. Ke Indo. Kecil anaknya masih 13 tahun. Oh. Kayaknya di situ bagusnya hafazan. Kalau di Lombok itu ada punya Ustaz Abdullah. Kenal Ustaz Abdullah? Abdullah apa namanya? Abdullah apa ya? Dia dulu belajar di sini juga Ustaz Abdullah. Nak lupa Ustaz Abdullah. Dia sama sekalian dia iparnya Ustaz Mizan. Ya. Ustaz Mizan isterinya itu adik Ustaz Abdullah. Gitulah. Macam tu lah ya, ipar lah ya. Ustaz Mizan kenal? Kenal dia. Yang sini juga awal-awal. Kemarin Ana rapat juga sama dia. Waktu ke Lombok Waktu yang gempa bumi kemarin. Ya. Terus waktu ada yang riak itu di Lombok mau bakar mau bunuh dia itu. Tahu kan? Kuburan ya? Kuburan. Saya kurang update tapi tahu-tahu sikit lah dia tak boleh lagi ni. Sekarang dah okey balik insya-Allah. Okey balik tapi janganlah di share-share lah. Fitnah. Betul. Ada Akmal dari dekat di sini, namanya Ustaz Akmal. Ustaz Akmal itu dia dulu ambil master ke sini. Tapi tak selesai. Mana tu? Dia di KL, di Singapura. Dekat tak jadi ambil master kan di sini? Tak habis. Salam lah nanti sama dia. Insya-Allah. Di mana dia sekarang duduk? Dia duduk di Puncak Alam. Apa yang dia kerja sekarang? Berniaga? Dia berniaga kurma. Kurma dia. Orang Saudi bilang sama dia. Syekh Mahmud titip salam. InsyaAllah. Jadi saya sama dia sama Syekh Mahmud. Masya Allah. Terus dia tak datang-datang lagi. Bercuti. Dia tak. Syekh mana Ustaz Akmal? Saya juga tak tahu kan di mana Ustaz Akmal. Jadi dia kemarin ditipu bisnesnya. Ya itu. Teman baiknya itu. Iya, saya tahu tu. Cuma masalahnya dia tinggalkan kampus ini. Dia tak ambil master ke sini. Tu lah. Rugi sikit lah. Tu. Bukan rugi sikit, rugi banyak tu. Rugi banyak habis. Karena dia Syekh Mahmud. Takut dia sama Syekh Mahmud. Syekh Mahmud orangnya Masya Allah. Kamu ni. Kalau dah marah pakai bahasa Melayu. Tapi baik dia. Tapi baik. Dah jumpa sama Syekh Mahmud? Enggak pernah jumpa, tapi sering jemaah-jemaah sini Fauzan dulu cerita. Ustaz Fauzan ni. Sesekali jumpa sama dia. Semua selalu cerita Ustaz Mahmud. Kita jumpa di Pak Tam lah tu. Oh ya. Pak Tam Kedah. Kedah tu dia Pak Tam.
Ya, di situ jumpanya Masya Allah, tabarakallah. Masya Muhammad. Akmal ya, kawan dekat lah ya. Dapat. Tapi sekarang okey lah niaga dia. Sebelum dia di sini tu, anda dah kenal dia. Oh, dah lama lah. Dah lama. Di Al-Khadim lah kenal. Ustaz Syekh Husin. Oh, kemana jumpa sama Ustaz Husin ni? Ada sering. InsyaAllah sebelum Ramadan nanti datang sama dia insyaAllah. Kita kemarin kita juga jumpa sama Ustaz Husin ni. Kita Ustaz Rozaimi, Ustaz Mahmud. Tu. Jumpa semua alhamdulillah. Rozaimi alhamdulillah. Tapi okey lah. Kalau kita tengok okey lah, maju sikit slow tapi majulah. Boleh insyaAllah. Itu yang penting kan. Penting. Tak usaha lah, ada usaha. Keluarga tu harus diperkemaskan. Itu pasti kan, ya betul. Kalau yang sudah tua sedikit tu dah tidak ini. Ya, susah sikit lah ya. Ustaz Akmal, sekarang Ustaz Akmal masih berniaga eh? Masih. Kemarin 2 minggu lepas itu baru share gambarnya dapat stok baru. Bukan berdakwah ya. Itulah siapa bilang kemarin suruh dia ni Syafiq Syafiq yang di sini. Terus Jamiah Syafiq yang selalu pakai simah. Saya tak mungkin Dia lupa nama mungkin. Kemarin ketemu bilang Akmal tu anak sudah suruh dia ni lah buat kelas. Tapi dia macam tak nak. Macam rugi lah dia tak buat. Ya benar. Dia nanti kalau jumpa sama dia WA lah saya. Boleh insya-Allah. Dia saya WA saya ini. Jadi nanti saya Ustaz Akmal udah berniaga udah. Memang berat sikit lah. Berat sikit. Siapa yang tak nak berniaga? Niaga tu banyak duit. Mungkin dia berniaga dulu, nanti baru dakwah gitu. Mungkin. Tapi ilmu dah hilang kalau lama sangat. Kalau lama sangat nanti dia kurang-kurang. Ilmu betul. Macam tu lah ya. Terus siapa lagi? Kalau Ustaz Fathan udah balik belum lagi? Ustaz Fathan. Tak mungkin Fathan di sini PhD. Oh, dah balik kan? Dah balik? Tak tahu. Yang akidah tu. Akidah. Dah balik lah. Dah balik dah. Oh. Pasti siapa ambil gambar itu? Fauzan ambil ke masa dia datang sini? Tak sure. Tapi nampak gambar dia dengan Fauzan rasa. Ustaz Fauzan. Dia ambil gambar dia tahun ni orang Malaysia ke-8 ke-9 PhD di Madinah. PhD di Malaysia. Ke-8 ya? Ke-8 ke-9 je tu. Malaysia sikit je. Sikit tapi maju sikit, dalam sikit-sikit lah. Malaysia dah beratus-ratus. Ya, kau Ustaz Ibrahim? Abdul Rahman. Melaka. Jarang jumpa dia. Tu baik kan lah. Tapi dia kan senyap je. Senyap tapi maju. Dia rajin kat sini pun masya-Allah. Tapi kat Melaka dia okey lah. Masya-Allah. Tapi dia sangat ni lah. Jagalah kot. Faham saya. Sebab tu orang tak tahu sangat. Dulu dia di sini ajar adik-adik Malaysia tu 2 3 tapi selalu istiqamah lah. Istiqamah. Anda tahu tu. Anda selalu jumpa dia di sana. Di tiang Malaysia tu. Oh ya, tiang Malaysia. Ada tiang Indonesia, ada tiang Malaysia. Asafiyah tu. Ya. Sekarang tak ada lagi. Tak boleh lagi ada tiang-tiang. Oh tak ada? Tak lagi. Dulu Indonesia ada duduk ke sana tiang-tiang, tak ada lagi tiang-tiang. Itu yang di renovasi tu. Ma'ruf situ tiang-tiang. Kalau orang Indonesia tiang-tiang situ. Kalau orang mana, orang ada lagi tiang ke situ. Orang Iran tiang ke ujung sana. Iran ramai sini tak? Iran ramai sini. Yang ada sunnah. Dulu waktu ke sini 15 waktu tu ada 20 orang dulu ya. Waktu mungkin 10 tahun yang lepas. Sekarang mungkin udah banyak. Banyak juga tapi mereka tak stay di Iran. Nah, iyalah. Jadi stay di Bahrain, stay di mana? Stay Iran mati lah. Mati. Susah ya. Itu yang kita takut tu. Jadi kat mana-mana. Jadi mereka stay kat luar lah. Stay Bahrain biasanya. Teman saya stay Bahrain. Kan tak jauh tu kan. Ya. Kuwait. Memang susah sikit. Macam mana caranya untuk Ustaz? Gimana? Macam mana cara nak berdakwah di Iran? Syekh Adnan Aurur. Dia bukan orang Iran. Ya, tapi dia selalu di Iran kan? Dia kan bukan orang Iran. Jadi kalau bukan orang Iran berdakwah tak payah lah. Macam saya berdakwah ke sini tak payah. Macam orang kita mana Permaza kat Riau tak payah. Tapi kalau orang tempatan susah. Yalah. Macam tu juga kalau di Syekh berani berbicara kan jauh tak. Karena jaga apa? Kalau orang Iran dia berbicara mudah karena anak bangsa dah ambil.
Kalau orang luar kan bahaya antar bangsa kan. Sedih Iran. Dulu tempat yang kira okey lah. Ya, insya-Allah ada masa itu. Betul.